kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Eits, satu lagi. Pada saat drama
Ali Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala amanami. Ujo hami do guarmu nabadai ala natargugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomida amion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala nahehe sian namate. Namanaik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi roham dihami. Sai patoktong madihami roha hamalateon tuho. O to di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma homa ngingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulaon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami ho ale debata ama. Anak dohoto di perbadia. Amen tabegi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Ala ni pangaliosota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen hudulman. Tanyon hamuma atani debata turpuk epistel diari minggon imana diena sian surat ni apostel Paulus mandapoton halak Rom biddu 15 mamuka sian ayat pitu rodi ayat 10 tolu tajahama marsika sorig umulai hami sian ayat pitu songonoma hatana. Dibaheni masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Alai dipasangap aka sipele beguido debata alani asini rohana songon naung tersurat alani ido pujioku ho di tonga-tonga ni aka sipele begu jala edehenoku ma goarmu. Jala dina asing muse puji hamuma Tuhani sude hamu aka sipele begu jala pujion ni saluhut aka bangso maibana.
alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas di roha dohot dame di bagasan haporsiaon asalam sumur kamu marpakirimon pinar gogoan nito di porbadia songonima sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Taha tidakon ma haporsiotai songon na hina tidakon ni dongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso atudosan natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai iman atinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sian todi porbadia adorang suaha bubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus nama te terbajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuba na toru dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamon ne debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pa mamulak sogo tutan on manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di todi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ya ala Kristen akan nabadia dohot dia sesan di dosa dohot dia tai namandok mulak mangulus sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah amin udul mam. Salam. Hamuna dongan sa porsiaon ni bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinaon andor ni tilting ni urat tadi hari Minggu sadarion. Atas guar ni parhaladu HKBP Yogyakarta, resok Yogyakarta. Parjulo mau pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot tuaka dongan na ondo pe marsawal di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami ma tabi di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, horas ma dihita saluhutna. Udut sita begema ondolan ni titing ni huriata sadarion. Guar ni minggu ketiga dung epi panias. Topik Jehovah Mangaleon Hadameon. Yang bertugas pada minggu 15.30 itu ialah pendeta Adventus en Tambunan STH, liturgis Sintua M. Marpaung, warta kami sendiri Sintua PSM Simanjuntak.
Pilihan bulanan keluarga dohok tok-tok ripe pembangunan. Disepakati huriat tama pilihan bulanan keluarga dohok tok-tok ripe pembangunan minimal 30.000 tiap bulan. Dia karuas ni hurian naung pasahaton nasailaon kewajiban na dohok dominal na dumenggan unang be moru. Pertanyaan keluarga pamulian Pamuhai tahun 2026 di gereja akan dimulai hari Kamis 29 Januari 2025 dimulai pukul 19 WIB. Mangapuli Sian Huria. Di Patu Pahuriata do pangapuli untuk keluarga G Lumban Tobing Ibu EJ Buru Simanjunta ima di hari Rabu tanggal 28 Januari 2026 pukul 18.30 WIB sektor Timur. Riyama hita para lalu ruang songoni do ruas ni uriata mandohoti ulaon pangapulioni. Berikutnya panitia pembangunan laporan kegiatan pengadaan sound system mengalami pengajar itu guru sekolah minggu belajar remaja multimedia song leader tim masuk dot operator sound pasahaton selam ulang tahun hari tubuh dot Paldonga Pasar Ripeon ima dari tanggal 25 Januari sahat 21 Januari 20 hatani Jahoba tu nama ulang tahun ima dung tubuh ahu sai hodo parsigatung aku siam butuhan ni dainang dope sai hodo debataku pasal 22 ayat 11. Luat nomor sahid di rumah sakit do Nagale dope pamatangna di bagasna bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis bunga langgatan imasian keluarga Gian Ibu Boru Sibarani mau lihat mari keluarga jala sari tambah itu hatama pasu-pasu tunasida Parhepengon tanggal 10 sampai 22 Januari 2026 bisa kita cermati di papan pengumuman. Songonima titik niuriata Minggu 25 Januari 25 Tuhan memberkati. Tapuji matuata marede hitasian buku ede nomor 26. Tabasadarwata martang yang mahita. Dame na sumurung siya sa luhut na roha, ima na maramoti ati-ate dohot pikiran mo na.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam, selamat hari Minggu bagi kita semuanya. Huriani Tuhata, hatani dibata, di minggu ta sadaron ima minggu patuluhon dung epepernias, imana taksura sia panurang hagai, bidu 2, mamukamai sian ayat 2, ayat sada, 1 ayat sia, ujahama dihita, tapayutihut ma di bagasan rata, sonom ma didok disi. Baga-baga taringotu hasusurung ni joro paduahoni. Pa 20 sadarion di bulan si pahapi itu, Roma hatani Jehovah marite sian panurang nihagai songonon. Wadok ma tu si Serubabel, anak ni si Sialtiel, pangrajai sia Juda dohot tu si tua ni malim Joshua, anak ni si Josadak, dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Ise dope sia kamu na mangolu akka na sanga mardida joro di hamuliaon na parjelui. Hape ahadida hamudisi anggonoeng. Dang dahira naso ada do dietong rohamuna martibakon parjelui. Ope ale Serubabel pirma todim ninna Jehovah. Pirma dohot todim ale situa ni malim Joshua anak ni si Josadak. Pirma dohot todim sadok bangso ni tanoon ninna Jehovah. Jala dari hamu mangula ayau do dongamuna ninna Jehovah Jebaot. Ima hata nahu padato ni tuhamu di haruang muna sia Mesir. Nang todiku marsioho do jong di tonga muna una kamu mabiar. Ai songono do hata ni Jehovah Jebaot. Sautik nari nama ulahonok kuma menghuturi langit do tano do laut ro di darat. Huturokuma doh salut akka bangso parbegu. Jala Roma hasudungan ni rohani salut akka bangso parbegu. Jala gohokuma joroon hamuliaon ninna Jehovah Jebaot. Audo napuna perak. Jala au napuna sere ninna Jehovah Jebaot. Jadi gumudang maha muliaon ni joro parpudion sia parjolui ninda Jehovah Jebaot. Jala di hajonjonganon lehonokudo hadamion ninna Jehovah Jebaot ido sahatna. Urian itu hata nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Adonggo sada padohan nina tua-tua si jolo tubuh ninna mandok. Hasid do tangan nama dangguron nasuada. Mungkin kita pada saat ini agak banyak para pemuda ya. Dikatakan seperti kita melempar sesuatu tapi barangnya tidak ada. Coba kita contohkan ketika kita ingin melempar pakai tangan kita ini tanpa ada beban di tangan kita ini sangat sakit. Itu didokon hacit do tangan nama dangguron nasuada. Tentu memang molosian aka sia toba do pehita tubuh ate aka ayana kon nami di son remaja do na poso bulung. Tentu gudang go lapatan yon. Ima lapatanna boy do gudang nata pikir. Mungkin pada saat ini banyak pemikiran kita, yang kita pikirkan. Yang kita pikirkan banyak yaitu contohnya perkuliahan kita, pekerjaan kita. Gudang nata pasitasi tahun banyak yang kita cita-citakan, banyak yang mau kita kerjakan. Gudang na naik si ulah horota, gudang do naik si buah tota museng, banyak yang mau kita raih. Alai mulos wadong si bahenota, mau do hita patu pahoni. Tetapi ketika tidak ada yang mau kita lakukan, itu tidak akan bisa terwujud di dalam
kita lakukan itu. Ido kakin hasil do tangan menangkur naso ada. Alai amang do tamuinang nang sonia kadongan. Alai dada dan mandok dang nagabe sebuah hita punya cita-cita tinggi. Tetapi itu yang mau dikatakan berarti kita tidak punya cita-cita tinggi ya. Dang nagabe mandok ni da sebuah hita punya cita-cita tinggi, kita bisa berkreasi mengulau-ulau na timimbo sian aka pikirata. Bisa. Masih kita tetap bisa melakukan. Alani amang do tamunang hurian itu hatta di bagasan Kristus. Yakin do hami amang do tamunang kadongan sudah do hitahia merasa kecewa ya. Pasti siapapun kita pasti kita pernah merasa kecewa. Dohot merasa putus asa. Apalagi dohonon dia ke ulaun, dia ke persikolaun, dia ke perkuliahan, dia ke perkerjaan, terlebih dia ke hubungan nanti. Hubungan dia kena poso sonarion, ya pasti kita merasa kecewa di dalam puasa. Kenapa itu bisa terjadi? Ala tahirim kita do dinguluta nadenggan. Kenapa? Karena kita mengharapkan supaya kehidupan kita ini selalu baik-baik saja. Itu dah kini dokon. Ala tahirim kita dinguluta nadenggan mah. Puasa ala dang berhasil nataula. Karena tidak berhasil apa yang kita kerjakan. Puasa ala pasariata nasototu. Contohnya kita yang sudah bekerja, ya begitu-begitu aja hasil daripada pekerjaan kita. Kita sampai lebur tapi hanya begitu-begitu aja hasil dari pekerjaan kita. Contoh nama soal di hutata, mungkin gagal panen, gagal banyak usaha-usaha yang kita kerjakan. Dot aka lana asing. Jalahino reni do diamo kadongan boy do gabi ahaita, boy do gabi galehita. Mengudui ragam niaka ulauta dot aka na pinarsita ni rota. Lani amo aka hurian itu hatta tudos tusido nang nadiopan ni bangsa Israel di bagasa turbukta dia palatiko dati. Kalau kita perhatikan di dalam konteks dalam firman kita pada saat ini, ima nunga mula nian bangsoi sian habuangan Babel, dung sahat nasida di tano baga-baga ni debata, nian marsitutu do nasida Paulion ngoluna, pamajuan ngoluna, tarlu bobi ma naing Paulihon manang membangun kembali bait suci Allah. Alai ketika mereka melanjutkan pembangunan bait suci Allah itu, gabe masuk do pembangunan ini. Kenapa? Apa yang terjadi? Karena mereka mengalami kesulitan ekonomi. Puasa ala adong tekanan sian bangso na asing do sian penduduk asli di hutai. Puasa ala nunga putus asa nasida. Ala sai songon nasotarida hasil nani udah nasidai. Ay dau ubalga bagas joro na pinajonjong ni si Raja Salomo martibakon na pinajonjong na sida dia palatikyon. Itu mereka merasa kecil hati karena ketika Raja Salomo membangun bait suci itu memang begitu besar dan begitu megah, bahkan dia si emas-emas. Tetapi ketika mereka kembali dari tanah pembuangan itu, mereka ada merencanakan membangun bait suci itu. Tapi apa yang dibuka? Ketika mereka membangun hanya kemampuan mereka. Bangunan itu begitu kecil tapi tanpa ada hiasan daripada emas dikatakan nasida. Alani amang dota minang disiwati rohana sida nama delay makatai madebata marite-hite panurang hagai ima trupuk jamita tasadarion marite-hite tema ni mingguta nama dolhon Jehovah mangaleon hadamion. Alani amang do tamuinang adong matolu yang mau diberikan kepada kita pada saat ini. Ada 3 yang mau disampaikan oleh firman ini kepada kita. Yang pertama, di boto debatado natahilala di baksone. Tuhan mengetahui apa yang dirasakan oleh bangsa itu.
Itu dikatakan pada saat ini. Itu yang kita baca di ayat 1 sampai ayat 3. Di boto debatado nailalani bangsona. Di boto debatado kekecewaan di bangsoi. Iba bangso Israeli. Na me pakilana na marida bagas coro na pinatupa na sida. Dung mulak na sida sian habuang Babel do na pinajonjong ni si Raja Salomo nakin uju di harajon nai. Ido amang do tamunang nangakadongan di pakuling bangsoi marite-hite panurang hagai lapatan na amang do tamunang sude na masa di ngulu ni hita jolma tung takas do hapeng pamotoan ni debata dang adong na holip dang adong na buni di adopan ni debata. Karena itu sotung taripu di hagaleota di parukilota doho di persoalan dingguluta nata adopi dau kita sia debata manang madau debata sia kita. Ini yang mau diingatkan kepada kita amang datina. Apa yang pun yang terjadi dalam kehidupan kita, di kelemahan kita, di setiap permasalahan-permasalahan kita, penderitaan-penderitaan yang kita alami, jangan kita mengatakan amang dan inang kalau kita seperti kita merasa sudah jauh dari Allah atau Allah telah meninggalkan kita. Itulah yang dirasakan oleh bangsa Israel ketika bangunan mereka lihat, mereka bandingkan dengan bangunan bait suci yang dibangun oleh Raja Salomo, sehingga mereka merasa kecil hati. Demikian kita juga amang dota menang. Mungkin kita sering membandingkan kehidupan kita di masa lampau. Memang boleh kita mengingat masa lampau kita. Mungkin masa lampau kita begitu indah. Mungkin masa lampau kita begitu sukses. Tetapi di masa sekarang ini mungkin kita dalam keadaan terpuruk. Disinilah Tuhan mau mengatakan bagi kita, di setiap kelemahan kita, mungkin pada saat ini, di setiap penderitaan kita, di setiap permasalahan kita, persoalan kita yang kita hadapi, Tuhan kita tidak jauh dari Allah dan Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Itu tidak. Sude namasa natabolus dingolut taon sian pamotoni debatado. Sasitong na molonunga didok nakin siang pamotoni debata nian dia mo kadongan dangadong benian alasat tahita laho madele. Dangadong benian alasat laho madele. Karena Tuhan Maha tahu, Tuhan mengerti apa yang kita rasakan. Maka itu berkatakan jangan berkecil hati. Unang adong be alasat laho madele, kecewa bahkan putus asa. Allah sudi nata adopi sian pamotoni debatajo jala takas doi di ida debata. Inilah yang pertama yang mau diingatkan oleh firman Tuhan bagi kita. Yang kedua, di dok di so namang dot taminang baga-baga di debatai manotong doi jala maramoti bangsona. Akka baga-baga di debata totong doi non manotong. Dia tetap kekal dan selalu mengaramoti bangsoi. Itu dikatakan ayat 4 sampai ayat 6. Kalau kita perhatikan tadi amang dota binang di tonga-tonga ni hagalio ni bangsoi hata di debata mangalio gogo tundasia namadok birmatodim dati hamuma mangula ayau do dongamu ima. Kalau kita baca di ayat 4 itu birmatodim dati hamuma mangula ayau do dongamuna. Mula mabigi hata songono namang do taminang nang songoni hamu kadongan masalah situ tu do hata mabigi baga-baga do suara ni debata alana tung apul-apul na sumur do dihita nanaing dohonon na dia mo kadongan tuhita marite sian ayat opano dada ikon mangholan mangasaw gugung asa boy mangula bangsoi alayaha alay na rumikot ima padonganion ni debatado di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta na sidang. Sonido ng
ngoluta amang dot tamuinang di perjalanan ngoluta. Demikian juga di dalam perjalanan kehidupan kita, sejarah perjalanan hidup. Saya unang maamang dot tamuinang, janganlah kita selalu hanya mengandalkan kekuatan dan pikiran kita. Dikatakan, saya unang masai tapangasaun gugutta, parbinotoata, dot akalan asing dihita. Padongan di debata ido na rumikot. Ini yang paling penting dalam kehidupan kita. Padongan di debata. Padongan di debata ido nanaisi patujolota. Alana amang doto menang. Aidok do di romwalu ayat 30 sada. Molo padongan di debata. Molo debata do dongata. Isema alota. Kalau Tuhan beserta kita, tidak ada lawan kita di dunia ini. Alane ido na si dohonon na dihita na padua honon. Asa padongan ido bataima na tapatujulon di tonga-tonga ni guluta mangadopi guluta si ganong parit. Alani hurian itu hatta na patuluhon na ngajaran na tuhita ima dame dohot hasonangan lehonon di debata songon trupuk ta dia palatikon songon topik di mingguta jahuba mangalion hadamion nate. Ido di dok ayat pitu 1 ayat 2 sia. Baga-baga di debata ima mamang do taminang do akadongan apa rupanya baga-baga di debata. Hasangapon dot hamulion ni bagas joro na ibarui ubalga pasaton ni debata. Na nidok na dada holam bangunan spesifik. Alai taringot tu damai sejahtera yang mau disampaikan kepada kita. Salumdo naik pasal naik penasehat di debata tu bangsa naik. Bukan soal bagaimana bangsa itu untuk mendirikan bait suci Allah. Bagaimana besarnya maupun kecilnya. Tetapi yang mau dikatakan di sini adalah shalomnya. Damai sejahtera yang mau diberikan kepada dia. Mahasangapon bangsoi mangingani tano dohot bagas joroi gok hadamion dohot hasonangan tunasida. Kalaupun mereka dikatakan bisa membangun besar, tapi kalau dalam tidak ada damai, itu sama saja mereka dalam keadaan penderitaan. Alani damang dok deinang di bagasan Kristus dia mau kadongan. Asa marhite trupuk jamita sadariong disungguli jala dipaingot dohita dia palatikon marga situ tu dohita di jolo di debata. Sangat berharga kita di hadapan Tuhan. Dada alanya bukan karena kelebihan kita, bukan karena kepintaran kita, bukan karena kegantengan kita, bukan karena kecantikan kita, bukan karena apa yang ada dalam diri kita. Dang alani hasangawotai, dang alani habal gautai nataula di portibion. Alai arga situ dohita di jolona alanya karena kesetiaan kita dohot rohata naulu pakion itu hani nang di bagasan hagalion dohot harwangata. Itu makanya dikatakan dohot namang dohot tamuinang nang kadongan. Ini yang buat kita menjadi kita bisa lebih besar. Bukan karena kebesaran kita, bukan karena kehasangapotai, yang bukan karena apa yang telah kita kerjakan di dunia ini. Bukan itu, tetapi karena kesetiaan kita dan hati kita mau dipakai Tuhan, baik dalam situasi kita, dalam kelemahan kita, bahkan di dalam penderitaan kita, Tuhan mau memakai kita. Ini yang mau dikatakan kita. Atau dia mau kadongan tapai lehomma rohana bulus mardongan hasatiaon hola tu debata holongna dohok gogona manotong madongani hita padongato padahon bir dohot papirot toditai. Ini yang mau dikatakan bagi kita melalui firman kita amang docen tapai lehomma rohata
nabulusi mardongan hasetiaon hola tu debata. Kita ingatlah mang dan dinang dan nakadongan holong na do gogona manotong do madongan hita padahon biar padahon kekhawatiran kita, ketakutan kita dan papihon todita mangulah aka siulauta siganupari. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata mau lihat tema di pasar Tuhan kami. Tungalan ni asido holong ni rohamido ubahen totong boy hami marlas ni roha tarlubobi dinamarpung hami di bagas joromon dinaro hami mandok mau lihati ala nunga di dongani ho hami mangula akasyulon namin na maragami di bagasan olomari na manipat di pasu-pasu hodo ali Tuhan akan naula hami di dongani ho hami di pada ho hami sian akan ragam parmarang di leko akadami do sonang ni roh hami ali Tuhan ido bahen dia palatikyon boy hami roh tu bagas joromon marlas ni roh mandok mau lihat itu ada panu nabadiai tabba mamusing las ni roh nami ali Tuhan dileko hagogo di hami dileko apul-apul di hami marite hatamnya berdei ido tutu hali Tuhan hatamido nagabi tukot nami madalani akadalan nami daladit jala hatamido hali Tuhan gabi hatirun di golu nami madalani golu nami nahulum boleh atema di paposodo rohanami hali Tuhan marite hatam nama satu bangso Israel di kiki uju nasida mulak sian pembuangan Babel galedo nasida le Tuhan madele do marsak do nasida uju mulak nasida sian habuangan Babel ai suadong di parngulun nasida sigano paribe pola do nasida di kiki mulak nasida turanona anggo perekonomian nasida tung macai gale ali Tuhan nang tano pe gabi hasang nang sakap nasida lau panconjok kon bagas joromi nya boy do jongjong bagas joroi alai dak songombel gani na pinajongjong ni Raja Salomo ido bahen gabe madile nasida alai ido di papaso rohanai napaso bangsomi ali Tuhan nang dihami ido kokodo tu hami pirma todim totong maho mangula ulomo ayau do maramoti ho madongani ho papaso rohanami ali Tuhan manguduti akan golu-golu nami sigalupari jejok do hami ali Tuhan sipata mamering tubudi ala dipudi ni hari nalilingi sipata iranang gudang akka pasu-pasu na ujolo hami daripada didiki sonarion tarlubobi ma di zaman teknologion tunggodang ragam ni akka hamaulon tunggodang do ragam ni akka parukilon na jupang di tonga-tonga ni ngulin hami moliate mali Tuhan dipakuling ho kami dia palatikyon paposro na totong do hali Tuhan mengatu si ahan na huilalahami jala anggo baga-bagami totong do manotong di hami totong do mangramoti hami nang dame na sumurmi salumi hali Tuhan tong mahot di tonga-tonga ni ngulun nami atong pos marwa nami marite to dimi madalani ngulu-ngulu nami na hudalani hami asa pos marwa nami ali Tuhan tuhodo pasoton nami sa luhut na ruas ni huriam dia palatikon atong molia tema mengasaon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Mari demehita siabuk ede nomor 476 ayat sadar unun lah Laos tapapuma piliata sada asa da bido pilihan 2.
tangya koma piliata tu adopani debata martangyang mahita. Ali debata amanami nadi banua gijang. Odo harwani salut silan leon dadenggat do nasa ulibasa na maulitus. Upasatami mas nasian nanilomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparsia kami pilihan non. Patibul na rajamu di tonga-tonga ni Ruyam dohot di Portibion. Buhay marwanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banagijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harjaanmu sesaut malo maniruham di manotongon songon na di banagijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapa. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuami. Una kami togion tu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Mahamu di bagasadame jalahamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midamu. Di dopakko Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasorma todimuna Tuhamu.
lanjut lagi.